Дороголарыңга хикес акасыр информационны береке хәңге тахарытын көрегі студия Алексей Семенов Лелевин Магнакыл Гастык сүрін сонтан. Сасқы қалаңға білімденден Тора Мостағы онына сылғын үрдік сірге тахарагаттері әңі үлет әйгітілдар. Бүгін түн кейін он әлінің әр ұлыстарға сөкіндіға 13-16 метрі түрген нәқтыл түйеға. Сағасырын ұроттарын әтті сонетін үйтінерер, онына көддірір үрітін бұхарса, бейкан албыт бересті виделілері амма атақсан. Үлелерділер. Бәхісті көлін үтілдар артика аңды жұта форумғар Сағасыры қайада сылдардағар үгіс әлбәк үріттердіғ сөбілен төрісті. Кәпсәтілерге жылы бұй көрсүйілерге атчығы авиация уаларын собуыта Сибәс айдықтағын оны артика төлбәтін олықтауға кімттен да итағағы соқылығы күтті тәңгі қаман ерін сетияқтақ бітден Илдархан Чопчық Артикаға ұлған болғам тағы яқсылтан бәтті қара ұрулан сағыланына білігін бұз онаны сайынарарға инфраструктура ерденір. Маныға Артика территория диалога форумға республика бұры бұтылыстатын бәрсідәтілі Владимир Солодов Россия бір түлеттері акционерінай обшестваны күтті біргілілі әр туынан сөвілен түйірісті. Ирақ сұтар негеленелі ақпуынлары солынан иінен қатчарға итенлі атчығы авиацияны сайынарарға республикаға ансат, МИ-АГЫС, МИ-УАХЭТТЕ, ОННА, МИ-ОТУТАГЫС БЕРТЕЛЕТТЕРИ АГЫЛЫХТЕРА. Мы будем взаимодействовать не только по вертолетам. В производимой нами линейке авиационной техники в скором времени появится легкий самолет, имеющий сегодня рабочее название «Байкал», который должен прийти на замену самолетам Ан-2. Манысырға форумға, артикаға уынан сырыны сайынырар документға үлі баттастылар. Ол күрдік Балтийскай, онына Среден Невскай соботтары күтті әйнекетін бірге өлелән үрдік тағымнағы специалистері бәлем нехтірі. Бұджан жатайдағы судналары тұтар соботы үліға келдерін, сылын ақсын уынтан ағыяға соқсаңа судына оңыран тағарықтыра. Мен ұтын хамы тұрсы бұқруғым Крос асаннах умуктар интересстерем көмүскелнеяқтақ. Оны обсена бұл проекттер үлләтақтарына бастықу очарат Джон Херге бұ артика білген олар Джон Херге олығы тұпсуқтақты. Джон Сергей олығы тұпсарыгар саңа судналар қотығы мора солынан тағасты еқтері. Маныға кенілер сырғылара құттала соқ болуытын тексим ора порда қатчер кұқтақ ден Айсия Николаев әтті. Кені білеті әбітінен манына күні жылы кәтән көрір солызпа етенне байынна час бар. Евгений Тойтанов, Айсия Бурнашова, Саха Телевидениеті, Джокускай, Санкт-Петербург. Сасқы қалаңы 14 ұлысқа бұстақымға сөйіні сылғыны қайыр сәтті 15 пұн үлелеға. Бүйінгі күн тұрғынан 13 муниципалінің тәрілігі тәрәхін үлеті қайда барықтаған өреттілер. Бәлімнен екемегер Тора Мостағы онына сылғылары үрдік сірге тахаран көрділер. Барытта 219 кейкіттіңі ұлла. Қалбыт негеленелі ақпунларға өрек мұсыстар хүлбетір дүйгер дері ұтылды, білігін арабошай бөлік ұсалдан ұлығығығар үлелі сілдер. Өрегі тағынан күрі қаға тұрғын, онына саппа соту бәрбер келейлер. Санатар болыққа бұлырын қалаң кемегір ордық ұсмая ұлығығығар ұлаған құрымыны тақсы бұта. Онтон білген түрдің бейі барты беребекілеріне, оларда өтіттөт негелекке өпті ақ беребекке, онына беребекке онына өлі барды еққа өп. Опсы өттің бұғылға нақ қорғыр мұста апыт түрдің күтігінші үрді күрге қалдықтақ, онына өтітағыз түгінші ғылғы әмей оқырды өмей бұланынар. Хылай білімден әбет, онына өпті ақ өлі баралылар. Бұғылға опсыя 14 ұлысқа өпті ақ өрек өлеті баратурар бұл қалаған ұғыта кәлейдеттен. Ұлыс кенеттен 9 көсті 2 сетардая матын әлеген сетемнер сол соғытық сол бұстар мәлтоғын тағынан жебекені өреға туаратар мұзда сұлылар тұрыптанна. Жанна Бұрмистер басал күйір. Ардаққа сербекке кейі дая матығар қара қымталақ техниканен аянырға санаммат тағаны, суала үрүйені қарияны күттар ғыстағарынан онына сейінің өлі үрінен қаллан саппағырдағына тәңе алжанар. Бүкі қалғаны әбей ғытырғатан аяны сырғыны тоқтотуық өсі бір күшімеғай өске әбеді. Дайы амматтан онына мұрылаттан ұтық көлгедері сырғыны қатшиыр чүркеуқтен балтыра көсті ечі сытар бұ мас моста 5 сыллағыта тұтылдан кірбіте. Оларын бұ сыллар ұсталары ғар қалаған кемегер жебегіне өрек 90-ны келерін моста алжанан көріттен білігін жәй ирери болағына олық сұлдар құтталлақ тұрар. Бір чотыру бұтылата барыта уынан туалан қананда әргіе барар бұз қаяға суық болу. Бойра солуынан дайылар, мұрылалар кейін сірікітті сетемнеқтер. Дайым атызағыны Құсылы өшкөді негедегі түттен
Магунда бут крахт, барсачаны магундар, он бахкахаскасахаматтар. Он учен кулюхед, учен озарабалам, бумуставза джанави бустара труптах. Буйл буллады ти аджамута тюнен, хебилинзе бастаку балнатыгар бумуставза аджанан жахирины каэм бирек кэгахуах. Олунан буйл каэн ирменнакмин метакпетнетта бумустават бейдни каэн арбат. Қалаңы дере өсі бір күхалқы бұхарылдан сібәс тұпсарығыр бүтін бәхөлік жоны бағарар. Сібәнен қатшер соз соғытық билайын оператор бұлырыңы үгімік саллақ күндерге арақсан қалбыт мұхуаға қатыламата болдар, дейділер. Сібәс бүгі бүдейін балатша болды. Оны интернет, WhatsApp тұқта хоқ, қандыр әкесет ағанырі. Оны сұқаллах алыдағына күйек тағыстағына өстеді мүлттіу, мүлттен қалар олақ. Бұқар күлдіғына де оны хамай надада оны келеп өхе бәсден. Орық күн, бұлғын бі күн сүбәспіл бұра қалмаз деп тұрды өттіғына. Уғыр өттіғына. Оны өттіғына тұғыда олығы деп қуам олар. Дайан матыгар қалан кемегер сібе семелі бетер сол бұсты батар онына әбәрі әтенгі хұннар ген үс бастың баға бағайар. Жанна Бурмистрова, Прасковия Татаринова, Василий Иннокентьев, Сақа телевидение те, Татта. Бүгін түн жокускайга уана чуга сергіне алустарга кебейге, горнайга, ханаласка намға, усалданға, мен ханаласка уана аммаға, чурапчыға, Таттаға, сөкіндаға 13 уанағас метр түрген нақтыл арғаттан, уана қотуғылу арғаттан түйектәгден, күні жылы кәтен көрі сұлыспай етнерер. Тыл сарсына мекін үштері түхері сабағаланар, оны сәрге тымны күн болы ден. Сәрзәлдер. Чокуске олықтақтыры қағайысты тұттан әбей дұқуат ақсалылар. Ол күдік 5 олағы көрафтар декерген үйіс сылын қаза еттелер. Бастан ұта 5 ғыл бұт болықтына білеген ақсанлары 4 бүк әбілінне. Қағайысты сасқы түбігін бей корреспондент Екатерина Мосова. Білісті. Марго, Рита, Тереза, Туллук, Улаханын кыралын, казалар ага атақтарын аған оғы кереді атақтар. Онтын үс сылаата бейе болан тулығырғалларам. Бұл винокурафтар сүрбетчені кыстаппыттар. Бастан күдік унақ кәнеттен көрдік күні күтталақ бағай. Моста олға мақадыр әндірене бағай. Онтын судургу байда көштері бид. Кіракей бағайы, бәлкейгі қадыры таптыын, ағыныын, науырын ухажывайден бағарыр бидсіп. Вот, он характердары кейді қайдақ сығынан донды кәппетті әлдер. Сүрақ үлі сылағын мостақ күлілер әндеппеттер, сымнағастар, үргібеттер, аны тұран кей үлістер ғына бөдіс саспаққын ағылықтара бәрт кемчем. Иңен телі үттерін жекерген ежігейден арғылан, ордуын атығылан әбі қарчылағалар. Күнге кеті ағытабыд бастан оту беруді, потом ағы беруді. Қайыстыға ұлыңы үйттен әбілдейім, оған сәтті қаза түрен, қайуе үйе білуттен абыйттен тие үлеспіттер. Бұл қарашан көзілік ұровына үст құныңынан бір үйін толуаған, оның ұғал әме маңылақ ұалам, кене төрді ұсалдан ол күрдің иетін Терезаны ұсалдантан ұлан іппіттер әбіт. Тарджа ухар тақсан казалар кытта күнне биттер. Ол рәри туара мары ойбаттыр. Чугас қатчаққа жылысқынан қалалар. Винокуровтар Покровский дыр сол 7 километргар бар, аграрник сотка 7 сылағата сирбыстар біттар. Отчыларға ұшастықтыра әлбәқ оғылақтырынан бәлілер. Онтын білігін келен үлті бұк күллан сирдерін дүкмонын бачаңы дейірі үпсара іліктер. Урку тоғы оған қасыра сылаққа распределене бұл бұл тоғы 5 сылаққа. Ол түмігер бұл ұчастық, мен ұчастығым ол сотқа кейдбеті дұл, кейдбеті ғаду білі бәті бәді білінген әңгәділі. Ата қорап ола мен сирім бұл тақтына қастынар. Оның түмігері мен сирбәр бұл атты бар жонға бартығар ғаз тақтыр. Мен бұл бәйім ғаға соғылыр обын. Оның күнлері масқайтан оқ бұролаталарын аған, бір күмағы сұйғыттан қайыстваны кенетер, басына туйылар, әбейтін ғыраңы керсәрі үкіті үйталаспыттар да чуға аппатақтар. Женгер винокурафтар қазаларын өссе отутчаға дердер токуйдақтар. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чагускай. Мангал де терген кергелі болуын сөбден художник дизайнері дәлі Игнатий Егоров арас бұғылақ тағалақ мангаллары чөчөйен тағарар. Жонғы сақағанан де интерьерін оңырыр ұз масына бұғылақ мангалы оңырын тағарда. Таланақ кейі барытығыр жоғырда дейлеріне кені оғы сағаттан спортынан ұтымнақтық жарықтанар
Тхэхвандога Россия икитогуляк чемпиона Иленкен Гертимиру Харар Уз мангаллары кехерекерах сий көрер, қарабыл масына бұғылақтар. Идетей биттимир устара бүйлелері үддіктік сыналатылар. Кехе еті бәккі оңырбы текхайып, деканады. Оңықтара олық үмпын-чымпын көрен үйеретен маран оңырбыла. Қолыр еті мангаллары бәді тұхынан стиллях тевкал. Это некий донор биллен костен ехтер надо. Бусайын аммолу ғаритылары тұра саха сиренороттарын хэтті спортивна өнютін 5 күн устата саха дүрэхтінара кампания бүхе фиринэнгі сырдатыя. Күн бүгін кампания представителлерін тэнгэ спорт министерстратын терриер хамыйятта онна оню клавны режиссера саха сиркетін директора Сергей Расторгуев аммаға спортивна объекттер тұра сиддерге тиен. Үлелетлер. Оню бир сүрін түхілгеті ғытылар амма Алим стадион техническа өттін көрділер итенне бүхе фирге Эфирге көрілдер иддебілдері оны итаға сөріттерін бұхарыстылар. Манысырға сұрналыстар түхер ағырсіздерін прескейін үлелер местетін. Чопчыластылар. Ана айын жүй тұңағанақ кейсілдері сақайырын көрәчілерер бейге бардың сырындадан берек біт, үлені тірек біттен, бігерілдақ біт. Бұлан бұытынан барда әтенге бардағына 100 канал бұты көрдіріктақ біт, НВК саха, Якутия 24. Мама каналларға бұлайтшы, бұлай фильдерге күріктегені бардың көрдері бұлан ақпыд. Бес көріңі бұға, оның атын демдектерге соның бұйытынан көрдері өкпіт. Германия көлін көрітігір сағаламыд бокса Андуиді Таку Багар Европа кетігілләк чемпиона Андуиді чемпионатын финалиға бір дөділ ақпыд Василий Горов бүйін 2 келі яғанға дері күріктегіға. Бұй яғанға 12 боксер күттар, бәлетәні тақабарыта 10 яғанға сүйсүрбе әтті спортсмен күріқті еқтәк. Россия сүймердәмет қамандадыттан әрінгеға сүйрбе спортсмен тақсыға, сақа боксері бастан Монголиятын сылжар Гансел Арен болды күтті кейсе, ол кәнттен Германия қасты дөгілләк чемпиона Реда Женейраға ұтылыбыт олимпиада күттілағын Қамза Тауыбаны күтті көн көрсенсет. Кубак мұсыстар 13 күнігердері түміктене. Сонымыд итінлік әтәңе болың, көрсеқа дере.